USA a ummi Kawlram mi hna caah thawngpang ṭha taktak pakhat te kha atu nai te kha ka van theih i mah te cu ka van chim ta lai. Tawi tein ka van chim lai i hi thawngpang ṭha a rak theimi paohpaoh nih ka video te hi group kip ah siseh kanmah kan ṭhamlan zong siseh law rak share khawh kha i zuam cio hna usih ti kha van chim ta ka duhmi si. Cu thawngpang cu zeidang thawngpang si loin tu a ra lai dingmi January ni 26 ah donghter ding a si cangmi Kawlram mi hna caah USA caan karlak i dornak nawl mu temporary protected status timi TPS ti kha mah donghter cang dingmi kha donghter lo dingin biaceih bawi nih ṭuanvo ngeitu kha nawl a pek hna timi thawngpang te si lai. Kan i lawmh si ahcun kan kut kan beng cio hna lai. Pathian a ṭha. Cun hi kong ah hin taza a cuaitu hna siseh, taza cuainak ah a bawmtu, a tawlrelpitu an dihlak kha pumpak in ahodah ahodah an si ti kha kan thei thlu hna lo. Asinain hi an zuamnak thawng le an ralṭhatnak thawngin cun an retheihnak thawngin hi dirhmun kha kan van phak khawhmi si. Mah cucu court nih biaceih zung nih ca a van chuahmi te kha kan van zoh ta hna lai i le taza an cuainak taza an cuainak biaceih zung cu hika hin District Court of the Northern District of Illinois Eastern Division ti si i Illinois State Eastern Division i biaceih zung ah mu biaceih zung ah mak taza kha an cuai le a fiangmi cu hi taza cuaitu hna hi Illinois ah a ummi an si ṭheo an si lai tiah zumh ka zumh keimah keimah ruahnak ahcun mu. Le taza a cuaitu cu aho le hodah an si kan ti si ahcun hika hin Aung Dui, Nina Dui, Tura Dui, Khin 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 Tet Khin Thet Dui, Chulet Dui, and Mong Dui an si. Dui ka hei ti ko le D D O E Dui maw sila dui maw sila ka palh kho men. Le minung paruk kan ti la cu khoi pakhat pahnih pathum pali panga paruk si. Paruk nih atu i Homeland Security i Secretary no Noem kha Christy Noem kha taza an cuai. Mah cucu biaceih zung ah khan bia an ceih hna tikah nihin January ni 23 nihin zanlei ah khan biaceih zung nih khan mah TPS donghter ding timi kha donghter lo dingin mah cucu nawl peknak a van ngeih cang. Cun nawl pek nawl pek nawl peknak a van tuahtu biaceih bawi cu Matthew F. Kennelly ti si i district district judge biaceih bawi a si i amah nih a van ṭial ning siah khan cun kan six Burmese national mu Kawlram mi paruk TPS ai tlaihmi nih mah cucu Immigration and Nationality Act INA ning in cozah kha taza an cuai. Cozah le Christine Noem le makha taza an cuai ti si i mah ca khan an bia kha ceihpiak kha a si. Cu ruangah cun January ni 26 i donghter cang dingmi TPS kha donghter lo dingin nawlpiaknak kha a van chuahmi si. Le TPS donghtermi ah hin kanmah Kawlram mi lawng kan si lo. I tahchunhnak ah El, Sal, El Salvador ram hei ti bantuk, Honduras hei ti bantuk, cun Venezuela hei ti bantuk, cun Haiti hei ti bantuk, cun Ethiopia hei ti bantuk hna zong kha, Syria, Iran hei ti bantuk hna zong kha tampi na tel. Kan hnulei ah khan atu bantuk in taza an cuai hna i TPS donghter lo dingin biaceih zung nih nawl an rak chuahmi kan hnulei khan pakhat um cang. Zei bantuk zei bantuk ram si kai chin chiah ti lo. Le atu hi Haiti Haiti le Ethiopia ram pawl hna zong nih khan TPS ai tlaih min pawl hna nih khan taza cuai ding khan timhtuahnak kha an nei cuahmah ve. Le USA hin caan karlak ram vei ah economic a ṭhat lo ruangah maw asiloah kokek harnak ton ruangah maw asilo ram buai ruangah maw no political nangan ji le ram buai ruangah maw khati i US a rak ra i TPS ummi hi Kawlram mi lawng kan si lo tampi kan um le cu zong cu tu hi taza a cuai cangmi zong hlawhtlinnak a hmu cangmi zong an um cu hlawhtlinnak a hmumi cu tu hi kanmah Kawlram mi zong kha an van i tel ve ti khawh si le tu taza cuai a timmi hi Haiti le Ethiopia pawl zong nih khan taza cuai ding kha cozah taza cuai ding khan tu kha an i tim tuah cuahmah ve si le mah hihi US ram cu no one is above the law ahohmanh upadi cungah phunglam cungah an um kho lo timi a si i democracy ram a fekfuan takmi ram ahcun hi bantuk zawn tete ah hin za za kan duhnak a va tlin lo hmanh ah cozah president tiang hmanh kha taza va cuai khawh bia va el khawhnak nawl kha kan ngei mu right tampi kha kan ngei ve i a ruang cu makha kha cozah nih a ngeih cangmi phung le lam ning te khan a kal ve mi kha a si. I asinain hihi i lawmh tuk ding si maw silo hihi za za a tlingmi si maw tin a si rih lo. Hi lei zong nih hin zeitindah bia bia dangdang zong kha a ra rih kho men. I asinain atu tiang ahcun Kawlram min ha cah thawngpang ṭha taktak e a si caah khan kan i lawm cio lai tiah ka ruah i cun chikkhat kan lungre a theih cangmi le kan thin a phanmi zong kha chikkhat cu zeimawzat cu a van dam ṭhan lai. Hi case hi hi thil dangdang zong khan ai mer khomi le a kal kho rihmi kha a si i asinain zei poah ah tu bantukin thawngpang ṭha kan van theihmi hi kan i lawm tuk cio lai tiah ka ruah. Keimah zong ka van i lawmh tuk caah khan tawi picik tein mah kongkau te kha ka van chim ta nak si.